Nana le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Momamedi a motle, momamedi a ratwang ke Lesedi FM. Wena momamedi a ratwang ke lehodimo. Ke a o dumedisa sontaheng sena. Kgotso ngwaneso, kgotso ngwana mme. Ntumelle ha ke o dumedisa. Jwalo ka kgwedi ena e hlola matsatsi a 16 e le kgwedi eo haholo re buang ka lerato. E le kgwedi eo re bonang palesa tse ntle, palesa tsa lerato. Dumela ngwaneso. O ka ba jwang o sengona ha o ka ntumella hore ke kene lelapeng lena le o tswang ho le tshedisa, hore ke kene ka makgulong a matala ka lenaneo le leholo haholo, mme ke re ho lelapa lena Modimo no wa dimile mme o boetse o latile. A ko ntumelle hape hore ke kene malapeng a masole a rona 14 ke kene lelapeng le leng. Mme ha ke kena ke re e ne ile nako. Ke kopa hore ke re phephi, ke kopa hore ke re Modimo o tla le tshedisa. Ntho e nngwe le e nngwe lefatsheng mona e na le nako ya yona. E ne ile nako. Mme mosebetsi ona o boima o etswang ke bara le baradi ba lona, a se mosebetsi o na le nkarete ena e romelwang ka morao ba motho a etele sebakeng se itseng kapa a phethe mosebetsi o itseng. Mosebetsi wa sesole ha ona teboho. Mosebetsi wa sesole ha ona teboho. Ha ona karete ring ke a leboa ka ho ntwanela, ka ho thela bophelo ba hao. Ke a leboa ka hore o ilo ema ka pela dikulo le dikanono o ntwanele. Ha ona teboho mosebetsi ona. Empa tseba ngwaneso moreneng wena ya ratwang ke lehodimo, hore eno a mora hao ya robetseng ka jeno e ne ile mohale, e ne se le kwala. O na sa bui fela, ho no ho bua diketso tsa hae. Hono ho bua diketso tsa hae. Phephi. Ho robetse mohale mono. Ho robetse monna. Ho robetse tau. Robetse sebata mo. Ho robetse phoofolo. Tshidiseha. Le wena ya tlang ho boloka ka jeno. Tshidiseha. E ne ile nako. Lesedi FM ke molelo. Mona o mametse seyalemoya sa selemo. Sa selemo mme o se mametse ka nako eo e ratang haholo ya makgulong a matala. Lenaneo la hao wena momamedi. Lenaneo la hao leo sa leng lo pepa ka dilemo le dilengwana. Lenaneo leo sa leng le tsama le wena ka dilemo le dilengwana.
Dumela. O se ke wa kgathatswa ke bothata bona bo leng ka re ho bona. Morena o teng. Ya o ratang wa tshepahala. Ya o ratang wa tshepahala. Ke kopa hore ke tle ke bapalle banna bana ba robetseng ba 14 ba tlileng Afrika Borwa ba bua ba qoqa ba tsheha empa jwale ba khutla ba se ba tsamaya ka mokokotlo. Randy Owen. Ka o hopotsa ntate wa hao ha sa phela. Ka o hopotsa eo nong o tsamaya le ena kereke e ne re ha nako e ka reng ena ha e fihla ha le ka kerekeng ha ba kola se fela sena kerekeng o utlwe fela sa re ai ka o hopotsa mme wa mmona mmao mo a neng a dula teng ha tswa mosebetsing wa mmona mo a neng a robala teng wa mmona le mo a neng a le teng mohlang ba neng ba tlo mo lata tsatsing la hae la o qetela ha ba mo nka ba mo isa sehatsetsing wa bona le ha ba mo phamisa wa hopola hana re
motho e motle re kgweding ya lerato re kgweding eo ka yona ho buang ka lerato ako ntumelle hore ka ranana ola makhulong a matala ka jeno ke kokotele lerato ke kokote ke re lerato ke a kokota ko mphulele wa tseba ha le dula mmoho le phela mmoho hona le ntho e kgolo e wena o si o lokelang ho ba le yona le wena ntate o lokelang ho ba le yona tshwarelo o tseba o tshwarela o tseba o kopa tshwarelo ha o kena leratong o qala fela o wela leratong o re jwale ke a ratana ke tlo rata ngwana motho o lokela ho ba le ntho e kgolo tshwarelo ho tseba o tshwarela le ho tseba o kopa tshwarelo ntho e nngwe hape o lokelang hore o be le yona o lebala o mo leballe e nngwe e hlokehang leratong lena leo re llang ka lona ke kutlwelo bohloko le lokela ho utlwelana bohloko motho enwa a utlwele bohloko ausi o be le pelo hlomohi khona ho utlwela motho wa hao bohloko abuti khona ho utlwela ausi bohloko ntho nngwe e lokelang ho ba teng pakeng tsa lona le hona jwale ha le ka tekesing le ya mosebetsing o lokela be itse ha o tswa o seng hona wa tswa ha hao ka thabo e seng ka meokgo e seng ka tlhapa seng ka o teneha o bo le bale ho itshasa o tinwe ke motho e o dulang le yena o le bale le lore o ko ipitsa ka dikonkosi tsa hao nkga monate e le re o tswa ka tlung ka taxing hona jwale ka pelo e belang pelo ya hao ya bela o tswile ka tlung o le bohloko tswile ka tlung o tenehile ha o tenne mosadi tenne monna o ya mosebetsing ha wa tlameha hore ho be jwalo hore o tswile ha hao o sa batle kore o sa batle letho le tseleng ena e ya mosebetsing ka beseng ka moo ka taxing ka training ka moo hore a tseba ha ke tsebe e ka re motho a ka sebetsa bosiu kaofela o se ka khutlela le hae hobane ha ona phumulo ha ona phumulo o yankgelwa o seng hona ke lelapa la hao mokganni wa ka phamisa Lesedi FM hanyane phamisa Lesedi FM hore mopalami e motle enwa ya palameng a utlwa Lesedi le kgabola e phamitse hanyane
o lokela ho ba le motho ya o nahanelang a o nahanele motho eo utlwanang le yena tshwantse a tsebe hore le wena o ngwana motho a tsebe hore ngwana motho nahanele a tsebe hore ngwana motho wa kgathala ya fihla nako ya hore kgathale eba le moratuwa ya rapelang motho wa hao be motho ya rapelang ya tsebang thapelo o be le ya butia ya rapelang ya tsebang modimo o be le ya usi ya rapelang ya tsebang modimo le tsebe ho tsama mmoho tsela ena le tsebe ho hata mmoho tseleng ena ya bophelo ho keke ha loka lapeng moo ha le sena nthonyana tsena fela tse nyane tsena tseo ke buileng ka tsona di ngata nka bua ka tse ngata haholo hona jwale ke tshwere tse nyane fela ho nahanelana ho tseba hore ngwanenwa ke ngwana motho ho tseba ho rapela le yena le ho leboa hore ke a leboa modimo ka o mpha mosadi enwa ka o mpha kgarebe ena modimo ke a leboa ka o mpha molekane enwa ka o mpha monna enwa ke a leboa ntate lapa la rona le mofuthu a se lelapa le batang ha ke robale ka kamoreng ya bana ha ke robale fatshe ha robale disoufeng ha robale disoufeng kwana bosiu bona ha ke ka robala ho moaisa ha ke robale ha ngwaneso ke balehetse monna enwa ha ke robale metswalleng ke balehetse mosadi enwa ha ke fihle mesong ke balehetse mosadi enwa tsiri ena ya mosadi ke balehile ke balehetse tshana beila ena ya mosadi ke fihla mesong ona ke mpe ke fihle ke le ka moo ke leng ka teng re a metsotsong e 15 pele hora ya 10 o mametse makgulong a matala o lapeng o mametse makgulong a matala o mosebetsing o hai o etsalang jwalo momamedi mongodi e mong ya ngolang dibuka tsa lerato le bophelo o re ha o ka phela le motho ya sa iponing diphoso ha o ka phela le motho ya sa ikelellweng hore o molato ketsong e itseng o tsebe bothateng ha o ka phela le motho ya sa iponing diphoso ya sa iponing hore o molato nthong e itseng kapa ketsong e itseng o tsebe hore o tsietsing a re motho ya jwalo a se motho o ka phelang le yena a re ke motho wa pelo e kopantseng mahloko a dinoa tse fapaneng o sho jwalo
re motho ya sa iponeng gore o entse phoso ya sa iponeng molato a re o motshabe e re le ha ntse a bona gore ntho ena ka nnete ke nna ya yentseng empa ska a batla go ipona molato a batla gore wena o jare molato qetellong e be wena ya kopang tshwarelo e be wena ya iponang a le molato o sa etsa letho a re o tsebe o dula le motho wa pelo e tletseng mahloko a dinoa tse fapaneng a re motho wa pelo ya bonolo o di bona phoso tsa hae a re motho wa pelo e lokileng o ya bona phoso ya hae e bile o tseba lo amohela hore mona ke entse phoso ha ke a etsa hantle mona molato ke wa ka a re ha una le motho wa pelo e jwalo e lokileng ya khonang ho amohela melato ya hae ya khonang ho amohela diphoso tsa hae a re tseba re bophelo ba hao bo tla tsamaya pele empa ha o ka ba le motho ya sa amohele mphoso tsa hae yena o nepile ka nako tsohle yena o nepile yena o nepile ha sale a pasa a e I o u le ka jeno ntsa pasa a e I o u ha ona mo a etsa mphoso ha amohele le molato wa hae o tsebe o tsietsing o tsebe o tsietsing o tsebe o phela ka hara mathata o ka hara mathata o re pelo ya motho ya jwalo ya hloleang lo bona hore mona o entse phoso pelo ya hae tletse mahloko a dinoa tse fapaneng ara ha a hloleha ho ipona phoso a hloleha ho ipona hore mona molato ke wa ka ha ona ntho e tloloka le ratong la lona le lenyalong la lona le tlo dula le lwana tla dula e le ntwa khotso e ke e ba teng ka tlung le tla dula le ngalana ka nako tsohle le ka kamoreng o tla ngala ka kamoreng ya hao tla ngala kubong tsa hao o tla ngala phateng tsa hao o tla ngala mosemeng wa hao o ke wa ya lohoya hobane yena ha khone ho ipona hore o molato bophelo bo batla hore o be le pelo e iphumanang bophelo bo batla hore o be le yona pelo e iphumanang hore mona ke ntse phoso ha ke tla mona lapeng Afrika Borwa ke re ke jile phoso ke fositse dipokoto a re ha ona le motho ya sa dumeleng hore o fositse dipokoto o jile phoso o tsietseng o tla dula o kopa tshwarelo o tla dula o le mohaung wa hae o tla dula o le mohaung wa bohale ba hae lore a o etselletse ka ntho tse o sa di etsang hobane yena ha etse phoso o tla dula le motho ya tla dula o nahana dintho tse mpe ka nako tsohle hobane yena o ipona a sa etse phoso a se lerato ntho o tjho jwalo ya tsebang lerato ya buang le ka bophelo re kgweding ya lerato hona jwale makgulong a matala le yona ikene kgweding ya lerato e tlameha hore ikene
ha ona hore o tla phela mo o tla dula ntse o phaphata ka nako tsohle wa phaphata o ya phaphata morena phela morena phela morena phela morena phela wena o phela ka o phaphata le a sebedise tjhelete ya hao hampe ha ana taba le a ka roba koloi ya hao ha ana taba a rona le motho ya jwalo mme ha o ka phela le motho ya jwalo o tsietsing le o lwantsha o tla dula o lwantsha hobane yena ha phoso mme a ke ka iphumana a le molato nako nngwe o dula le David Philo Leshano nako nngwe o dula le Isaac Blanket Leshano nako nngwe o dula le Mamsi White Door Leshano nako nngwe o dula le Puleng Curtains Leshano nako nngwe o phela le Irene Little Key Leshano nako nngwe o phela le Joseph Brown Door Tetso Joseph Brown Door Tetso nako nngwe o dula le Judas Black Knife Leshano nako nngwe o dula le Kgwitsi Dol Maka kuri ke bophelo ba hao bono ba o bophelang o dula le Bennett Paperless Leshano o dula le Mantwa Blueprint Tetso kore o dula le ngwanana ya o thetsang o dula le Lily Yellow Pen Leshano le Tetso dula le ngwanana no le Leshano kore ke motho ya Leshano ya o behang tlasa kgatello ka baka la Leshano ya o behang tlasa kgatello hobane o a thetsa o dula le motho ya o thetsang kharibena ya hao ke phokojwe o na le mohatla wa diphokojwe
Oya kwana, uye kwana, uye kwana, uya kwana, uphahame, ushape fatshe. Leleme la hae le tletse thetso ke mothalisano. O dula le motho enwa kai one on one leshano o dula le nkosi. Love is love leshano. O dula le Duma. Love is high leshano. O dula le Lydia. Higher and higher leshano. Kore bophelo ba wa se bona la ile kgwedi ena ya lerato. Bophelo ba hawa bo kwana bo ya kwana bo ya kutla bo ya kwana. Ha o bone tswelo pele ha o tsebo ya pele kapa o ya morao. Erekelate Dr. Maine le Fumaine ora phefumolowe ka ranana ola magulong a matala nako ya hae ke o naina moruti Maine ke ile ka kena ka Israel mosehla a o tsokotsa nyane fela a re ke utlwa lerato dumela Mofokeng khotso. Ere ke fa moruti Maine sebaka a itse mosebetsi Mofokeng. Ntate Motau. Ke le ba moruti wa ka ke Sontaha a bekenga mere re mathafala sa rona sa makulonga se ituletse fela mane lerato ke le ba moruti kaka. Ntate Motau. A tshisa le nane o le na le qala. Sefutho le matla o keneng ka ona. Ke le ba Mofokeng. Ntate Motau ka ha maobanyana mona ne re le letsatsi la lerato. Ai Jalo ho tshwaneleile le rona re ke re pote lerato. re tlameile haholo ka makhulong a matala Mofokeng. Ntate Motau ha ona le nane o le tshwanang le lena. Ha le sa tla ba teng, ha le sa tla ba teng, ha le sa tla ba teng. Ntate Motau le keke la hlotse le bile teng ba nana o lena le ama maphelo a mangata ka tsele kgetho. Ntate Motau bopaki bo teng bo tshwarehang. Oh, Be reng ha o kopana le motho a re ke na le dilemo ke mamela nane o lena ntate moruti ntwe le nketseditseng yona le ntate Motau. Empa mo re leng teng ke mona ntate Motau ke a tshepa kgokahano ya ka e tla hlephethahale. Re batla re ba le tshitiseho e kgolo fela empa a ke re tshepe modimo bakeng lena hore o tlo re jara. o tla Maine mamela gona jwale o tla re jara o fihlela. Ntate Motau re se re le tabeng ena wa tseba hona le dintho tseo o di buileng tse bohlokwa haholo ha ke tsebe momamedi na o di utlwile hantle o no bua ka dipilara tse ka tsa re thusang lenyalong lena. Ntate Motau o no bua ka ditsiya tse ka tsetlamisang lenyalo lena la phela hape. Ntate Motau ne ka re o re busetsa morao wa nka mme wa nka ntate wa re beha mona wa re hona le dintho tse re ka ra di etsang.
tse ka tsa thusa nyalo lene ntate Motaung manyalo a kula ka ntle ka mona ho hobe ntate Motaung ke bua nnete hore manyalo gore ha re a tsitsa ka hara di relationship ha re a tsitsa ka hara lenyalo lena o buile ka dintho tse kgolo momamedi ya ke tsebena o mametsena na o lena o loka ai empa hona le dintho tse tlotla di thusa ntate Motaung a tseba ke elelletswe bua pho ke elelletswe hore ha o ya ngakeng mme o thetsa ngaka hore bothata ba hao ke bona ntate Motaung ke wa thola pheko o ke le khale obane wena o fane ka motjha o fosaetseng o tseba bothata bo ho kae mpaneng o refa karolwana kapo o refa tsele fosaetseng jwale ntate Motaung ke re ka ra lenyalo ha re ka ra tshepahala jwalo ka re tshepahala ngaka wa ba le nnete ho wena hore bothata ba ka ke bona hangata re bona bothata ho batho empa ha re bone bothata ho rona ke ka ho ye mong ha ka hara lenyalo hona jalo hore ntate Moruti Maine ntate Motaung bothata ba ka gore monna wa ka yo ke phelang le yena ke yena a buang haholo ka tlung ha re wa bua o kena hanong ha re o etsa ha o fe sebaka sa hore o bue hape tsebe ha e ka re ena le dikonokono ba hana ntate Motaung ba teng ba lekane ba jwalo momamedi ha ke tsebe na o ho kae mohlomong molekane wa hao ke motho wa jwalo ke yena a buang he ntate Motaung ha ye me ka re khareng e kentswe toloki mo ntsa phatolo ha fela tsama Mofokeng empa dintho tse bohlokwa ke tsena momamedi tse re kopang hape re ke re etse premarital session le nanong la makhulong ka maqhubu a gaso jwale re ke re kene phapusing re jwale re ya otla jwale re ya hodisa re ya bopa jwale re beha dintho hantle ya pele o buileng ka yona ke tshwarelo Mofokeng ntate Motaung tshwarelo ke moriana o fodisa le eba le moyeng tshwarelo ke moriana ha o sena yona le wena motho a sena yona o dula o kula hobane ha o sena tshwarelo jwalo ka motho a nang tjhefu ha o keta o nana ho tla tswa motho e mong tshwarelo ke moriana o fodisang le eba le moyeng ke oli ntate Motaung e ka kolobisang dikaniri tsa maikutlo a omelletse ke re tshwarelo ke senotlolo se ka o lokollang sa lokolla diketane tse tantetseng pelo ya hao ha o sena tshwarelo ha o hlokahale dikamanong ha o sena tshwarelo ha o hlokahale lenyalong ha o sena tshwarelo phela o le mong ha o sena tshwarelo o jwalo ka phofolo ntate Motaung ya tshwarelo ha o sena tshwarelo ha ke tsebe hore na o phela bophelo bo jwang o lefatshe le feng empa ha o sena tshwarelo e tswa hona jwale e tswa betseha pele ngwaneno wa motho a lemala e tswa tloha moo ha o hlokahale ha o na tshwarelo ha o na yona jwalo bo thole Mr Everything yana le dikarabo kaofela thole Mrs Everything ya arabang ntho e nngwe le e nngwe betseha ha o na tshwarelo ntate Motaung go tse dingwe tse bakeng Morutwa nkile ka bona letsatsi le linkile thutubolo mo re khallang teng ka dumping site hallelujah memong o ile khala le yena o tsamaya le bana ba hae le nna ke tsamaya le ditlolo tsa ka meno ha khala ka ga ntwena nna e khala ke hantsha pizza ana tlo ilahla momamedi ke kopa o etsa underscore ke re pizza ana lo ilahla jwale ke bona ntsa inyakurela ka ha itswe hae ntsa sheba ntsa iphetopetola jwale ke shebile e tshwara ona mo hanyana ntlo e shebile re tshwara mabenkela utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele yaba ha o mo shebile pizza ena o tlamea hore e lahle empa o ntsa o e shebile ntate Motaung ha ntsa e shebile ye mong wa bana hore nkgono ha o e lafiki momamedi ke kopa hape o sesele mola fela se re tlo fitla meno a re ho yena e ka ke la haka phoso ebo
ina le lesobanyana fela ke lona le khala metsi stofong empa ke nahana hanka ka ifetola ya ba ya papa jwale tla re pele ke etsa eng kapa eng ke tshele phofunyana fatshe e be le hona ke tshela metsi phofu yena e dule fatshe e kibe le soba lena ntate motong ha re etlonna hore amanga mabaka le matsang dipelo tsa rona ke o enehela pizza ena le lesoba Maine ha re etlonna ntate motong pizza ena le ha o ka wa itshela phofu pele ke bua nnete lesoba le ntse le le teng lope e tshwanetse sewe e petse botjhape kapa we la hlofumane engwe empa ka ha lerato la ha ile pitseng ena nna ntwenka mothusang ka yona ke ena ke hore ha re se pizza ena rehab center ha fitla rehab center jale fitla e sewe mona mo e dukanteng jale e petse ka ntweleng yona tate motong ke bua jalo ka moruti wa hlokahala makotseding re ke re be le nnete hoba nako ena ya ona ntse re qenehela hore ke nnete na le lesoba empa e tlisa phofu ka tlung ke nnete na le lesoba empa o reka mokotla kabeshe ke nnete na le lesoba empa o ntsa ntlhatswetsa ntate motong re dula ka leqeba le di ya mfola ke re pisaena haeba wa irata ke koparetse ho nepahetse moruti Maine ema hantle ntate motong ke nako yo ke le ka mo qetisa tlolo ka yona ke utlwa botemba modimo ntate motong ke bua nnete ona le momamedi hona jwale o ntsa e qenehetse na le lesoba ntate motong o bone pizza ena e moraha jwang e ntsa e qenehetse le ha ntse mo etsa jwalo ntate motong bona na o fitla a nwele jwala jwang tšhelete ha e fella jwale pizza ena e ntse na le soba ha ikgothatsa hore ha o tshwanetse kenya mokotla phofu o tla lemala maikutlo fitlhelaneng ntate motong morero wa lenaneo la magulong ko re a mona re a ntate motong ke kopa o ko mathele bana ke batla re fihle ho tse tharo a ko mathele le khepeng la 767 ntate motong ha o sena tshwarelo 767 re ke re emisa hona mo fela temaneng ya 14 mona ho Mateo kgaolong ya botshelelo moruti Maine ke ho Mateo hona jwale mme ke ya ho yona 14 hobane ka re ha le tshwarela batho ditlolo tsa bona ntata lona ya mahodimong o tla le tshwarela le lona empa e kare ha le sa tshwarele batho ditlolo tsa bona ntata lona le yena a ke a le tshwarela ditlolo tsa lona ntate motong re tshwarela hobane re a tshwarelwa re tshwarelwa metsamaong ya rona e fosahetseng dipuong tsa rona tse sokameng re sheba dintho tse re sa tshwanela ho di sheba re mamela dintho tse re sa tshwanelang ho di mamela re dula re sitelwa modimo empa modimo ka baka la lerato wa re tshwarela ngwanetse mo tshwarele hoba modimo o tshwarela letsatsi le tjhaba le le dikelang ntate motong ke shebile nako bane ditaba di ngata hona mona tshwarelong tse ne re tshwanetse di hlopholle re di phuthulle hore ha o qeta ho mo tshwarela o re leballe Maine ntwela di tsama di le pedi ska ba wa thetswa ke batho ba reng ke tla mo tshwarela mpang ke ka lebala ntate motong re mpa re thetsa dikelello tsa rona fela hobane re sebedisa mantsweana ho tshwarela ho leballana interchangeably moruti o ya kae wa Sesotho nnete ke ena ntate motong ha o ka wa mo leballa wa thusahala ntate motong ha o ka mo leballa o thusahala ka nnete ke nnete mo tshwaretse empa mo leballe ha sa mo leballe o tlo mo hopotsa sa mo leballe e tloba sekgobo pelong ya hao le ho yena ntate motong ntho tse fitileng ha o keke wa di lebala di na le mokgwanyana wa ho pukela monga tsona o hlola re le mabaibai re dutse ntate motong lebenkeleng la dijo ntho e ka nyoloha ya senya appetite momamedi ke kopa mo leballe ntate motong ke kopa o tlhomele makgolong a mahlano 80 588 Maine ke potlakela teng
momamedi o mametse lenaneo la makgulong a matala 588 ke mo re yang teng re kgweding ya lerato re a bua kwano mona re a bopa mme ke a jwale 588 e re ke teng o mametse Lesedi FM se a le moya sa selemo ntate Maine ke nna eno ke fihla mona ho 588 jolo ka o kupile ha re ntate Motaung 588 mono ke Isaiah haeba motho ana le bothata ba ho lebala ntate Modimo yeo re mo sebeletsang ha ke a ho lebala yena ha phetse ntate Motaung re lebala sheba temana ya 25 588 ke ya temaneng if 25 25 shebe mona ntate Motaung hantle ka o 589 sheba Isaiah 43 verse 25 Isaiah 43 verse 25 ntate Maine ke nna ya tlosang ditlolo tsa hao ka baka la yes ntate Motaung a ke sa tla hlola ke hopola dibe tsa hao o mo leballetse ha sa hlo mona ke Modimo a bua re ke nna semang kapa mang ka lebaka la tlobane ke Modimo ai sa hlola ke ho pula ntate Motaung re tshwenga ke siki ya ho pula ai tsama tshwenga ke lefula ho hana ho lebala re a hana ho lebala takata ntate Motaung re kwahela ka icing sugar ya bitswang tshwarelo ha isena tiballo ntate Motaung ke bua nnete o tsebe ha iso ka ba o tlo Modimo na hore ke bua ka ena Modimo wa rona Jehova wa makgotla hore ka baka laka ke sa hlola ke ho pula dibetsa ntate Motaung ke testamenteng ya khale hona le momamedi ya re nna ke phela testamenteng ya ntjha ho lokile ntse re na le wena re nna no la makhulong se le khepela 968 ya morutwa 968 ntate Motaung ha o fitla ho 968 re tlo sheba kgaolo ya 8 kgaolo ya borobedi temana ke temana ya 12 Bahebrew chapter 8 verse 12 momamedi ke kopa o mo leballe o tlo utlwa o tlo phela hantle mo leballe ha ke hane hona le dintho tse bohloko tse ileng tsa o hlaela leetong la bophelo ha ke hane taba ya hore o ntsona le mathetetso a mang a soka ba a fola empa moriana o mongwe re ka raetsa overdose ka ona go bitswang tshwarelo wa bobedi o tshwanetse mo nke hanne ka letsatsi ebile moriana ona ntate Motaung ha ona di side effects eba bibele se bua manso yana ema ona temo re tswe ho ya mabenkeleng mo mamedi o mametsendana o la makhulong a matala re bua le wena ka kgwedi ya lerato hona le mo re ntse re reteng hanyane fela tshwara mona hanyane fela a konwe mona hanyane fela a kophoke hanyane fela e tsa mona jwale re kene lapeng la hao re kene mane mo o dulang teng re tshwere tsona taba tsa lerato tshwere tsona taba tse kgolo lerato ha ke ba tlo utlwa hore ka jeno hona le a bolailweng a bolawa ke moratuwa wa hae mabenkele Lesedi FM ke molelo Maine re se re fihlile ho Baheberu re se re fihlile ho Baheberu ntata re palame temana ya 12 ntate Motaung ho pole ntse le taba ya ho leballa ke taba ya ho leballa ke taba ya hore jole re apese se ra khotse re bona temana ya 12 e ba isere hobane ke tla ba rekolohela magopong a bona ntate Motaung menke ke ka hlola e sa hopola dibetsa bona le ditlolo tsa bona ntate Motaung o tla ntsela modimo kore mona wa ipofa hore ha ke sa hlola ke hopola kore ha o bona o le motho wa motjha ha o bona mmopola wa ha ntate Motaung ke kopa re ke re lokisenya lo lena hle hona jwale aleluya ngwana
ha ke tsebe na o ka ke kopa re ke re lokisenyalo lena ebe o ka kgonahala ebe o ka kgonahala o be le phapusi pelong ya hao hona jwale ya tshwarelo gape ke kopa phapusi ena e se ya ba phapusi ya tshwarelo fela ke kopa monyako wa teng ebe monyako wa teballano ebe o ka kgona ho mo bona ka leihlo le la hape ebe o ka kgona ho utlwa chemistry ela ya maobane ebe o ka kgona ho utlwa motlakase o mathang ka phallo ya hodimo hape ebe o ka kgona hore ha o mmona o bona yena hela wa maobane ebe o ka kgona ke a tseba ho na le dintho tse bohloko tse ileng tsa o etsahalla empa lerato le apesa di betsohle lerato le phethahetse ntate Motaung ke kopa fela phapusi eo momamedi ha ka fa motho wa hae phapusi eo ntate Motaung re ka thusahala empa ke kopa ke mpe ke tswakeletse ena ya o qetela ke a tseba hona le e nngwe re tshwanetseng re ye ho yona re tla e tshwara e le nngwe yena ha e bua e re fumana motho ya rapelang ya tshaba Modimo mofoki empa ke re ke kene ho yena ya boraro bane re di otla ka tatellana moruti wa phela le motho ya nang le kutlwa le bohloko man maine motho ya nang le pelo e kgonang ho robeha bakeng sa hao ntate Motaung lerato la nnete re le bona mohlang kutlwa le bohloko e phahamang ho feta bowena moruti maine e phetellile phano lerato la nnete re le bona mohlang kutlwa le bohloko e phahamang ho feta bonna jwale kutlwa le bohloko ntate Motaung e ba se kena dieteng tsa hao kutlwa le bohloko e ba sere le hoja o ile wa nkutlwisa bohloko empa ha ke kgone ho sheba o le maemong ana hona le bomme ba bangata ba ntate Motaung ba ile ba emiswa ke kutlwa le bohloko re le bontate Motaung Modimo ile a re hauhela hore kutlwa le bohloko ya bomme e be yona e tlisang phethahalo ho rona tsa ba botsa banna ba bangata mohlambaneng ba kula mohlambaneng ba hloka tjhelete yena mme yena a sala mo etsa hampe a ema sekgeong ntate Motaung a tlisa tjhelete hae a tsamaya a sebetsa a utlwela ntate ena bohloko ntate Motaung momamedi wa ipotsa re o kae re se re le leqepe la 942 ke lenaneo la makgulong le tjena ha re bua ka lerato ha re bue fela ka lona re le opola empa re ya botebong ba lona ntate Motaung jwale re tshwere manonyeletso hona jwale bane re bua ka tshwarelo ntate Motaung re bua ka teballano re bua ka kutlwa le bohloko leqepeng la 942 ke ho yona moruti wa ka ke kopa re shebe buka ya ba Efese ntho lenaneo la makgulong ntho mona ha ena tekanyo ntate Motaung wa tseba ona le lenyalo le ketang ho loka hona jwale ntate yena hore yena o keta o jwetsa mofumadi wa hae molaetsa kona o keta o kena o keta mo sheba mahlong a re ke flopile baby ha se wena o motse jwalo a re ntate morikitse ho yena ke flopile baby ha se wena a re ha ketile a re ho yena ke kopa o ntshwarele ka tsohle o nteballe buka ke ya ba Efese khaolo ke ya bone ba Efese khaolo ke ya bone temana ke 32 32 ere le rekohelane le hauhelane le tshwarelane jwalo ka Modimo le ona o le tshwaretse ka Jesu Kriste ntate Motaung Paulus o bolella phutheho ya Efese o re ntho le ka la etsang gore le rekolohelane iskare ha o mo bona a titibela ya ba bua mantswe a tlwaelehile lefatsheng gore jwale kama ya moshapa ntate Motaung ha ke dumele nthong eo nna ke le moruti maine ntho e ke dumelang gore e ba le kutlwa le bohloko ntate Motaung wa tseba ona le ntho e ke tseba hore lentswe la Modimo le itse le ha sera sa hao se nyoruwe o se femetse o utlwa le bohloko ntate Motaung mo utlwa le bohloko e kana ba o lahlehile o ile a fapoa a fokola empa ka mo etsetsa mohau o senga ka jeno lena wa mo rekolohela Paulus o bua mantswe ana hore hape le hauhelane ska etsa ntho e shebise pelo wena ha etswa ho wena maine
nako tse ding ntate Motaung re hana o repolehala wa tseba nkile ka shebella setshwantsho se seng mona empa ba ne ba hlahisa ke documentary ntate Motaung ba ne ba hlahisa ditshweni mefuta ya tsona ke tlhakise hlahisa ditshweni okay ntate Motaung a sebo jalo o e beha hantle jalo ka sebohudi sa kgale jale ntate Motaung mona ka bona mefuta e fapaneng ya ditshweni ho tloha di-chimpanzee ho ya ho tsane ho kgutlela ho tsena jale yena ke bona e se tshwere ngwana ka loto e mo shapa e mo hlatsisa athe ngwana o na nkile phepeng e kgolo maya rena ha e jowe ke bana e jowa ke batho ba baholo nako tse ding re ba jwalo hoba fela o tseba ke dijo tsa hao ha batle motho a yang dijong tsa hao ke kgola wa nkutlwa motho ko mametse mme yena kapo ntatena o shapela hobane yenwa o bona re jwale o tla etsa betere ho feta yena ntate Motaung a se mo re leng teng ke kopa ha nako e le mona re kgutlele morao re shebe ya pele ke tshwarele ya hle wa ke moriana re phela hantle ka baka la tshwarelo dintho di hantle ka tlung ntate Motaung re a natefelwa ka baka la tshwarelo lo re motho o lebale ntate Maine ke mane mo monnenwa ya buang ka bophelo le lerato yena o re ha o ka utlwana le motho wa ratana le motho ya sa iponeng diphoso ya sa boneng gore a nna ka nnete mona ke molato ke jele flopo jwalo ka ntate a re ka nnete ke jele o tseba gore o tsietsi o re motho ya na le mpelo e ntle o tsho jwalo o re motho ya na le mpelo e ntle o ya kgona ho bona ha jele flopo empa wa pelo e tletse mahloko a dinoa ha bone ha na taba gore ho etsala eng ha na taba ntate Motaung ke a hlapanya gore motebang hana le teng ke bua ka ntate Mosolodimo hape o na tlo bua mantswe a reng moruti ha ona tjaka tlhoka kodi ke ka ho tshwarelo ile mohlokwa haleluya ntate Motaung ke bua nnete jalo ka moruti gore re na le nako tseo re sitwang ka tsela e fapane ye bo motla utlwa re nna ebile o betere ha butsi ke etsa ho itseng empa le montsale ona skepeng seo sa sebi tshwarelo ntate Motaung e bohlokwa ho feta eng kapa eng ha o sena tshwarelo o ba le ngwana bo tshwarelo gore yena e ka nqena ye bitswang le hloyo le bokgopo tshwarelo ha etswa o tsebe ho dula tsona di a sasanka pelong ya hao ba le boiphetetso tshwarelo ha ile se o a iphetetsa ntate Motaung hobane hore ka baka la hobane o entse nthwena e re le nna ke mo utlwise hore na e jwang a thenyane o tla ba bo madimabeng se re buang ka tsona ke tsena mo mamedi ga e qeta mona lenyalo lena re hloka tshwarelo sheba motho wa ka mahlong ona jwale ke kopa ko mo romelle molaetsa o nang le dipelonyana mono tse khubedu tse nne tse sa robeyang tse di felletse o mo bolelle hore ke ntse ke o rata ka phethahalo yohle ya bobedi ntate Motaung mo bolelle hore ngwane suko le balletse bophelo ha botswele pele empa o ske wa mphetola sephuku wa ipheta hape ha o ka ipheta bolela mohlamonene o entse ka bomo ya o qetela a ko mo bolelle hle hore ngwane so tloa ka jeno ke tla ba le wena maemong ohle ntate ka lebitso la morena Jesu o no ka sebedisa makhulong a matala e seng tjena modimo wa ka amen hona le manyalo a qetang ho budulellwa bophelo bo bo maine taniri tsa mamati ya bophelo bao ha di sa etsa lerata di tsama di khutsitse ntate re a leboa ntate ho boela hape o nka manyalo o a beya mo o batlang wa beya teng re phamisa boholo ba hao ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen haro leboe moruti Maine wena ka mona jolo ka moruti nna ke tichere ntate Maine wena o moruti o beile hantle ntate Motaung o bula buka e kgolo buka e tsabehang buka e sa fosing ha e fosi buka ena tshwere di nnete ya bua buka ka jeno ya bua ditaba ntate Motaung hobane ha e fosi ntate Motaung ha ikeke ya fosa le khale
ke modimo a bua mona jwale se re tshwaretse ntate Motaung re se re leballane jwale hape ebile re na le kutlwelo bohloko eke ke na lo la magulo ntate re tla tseba gore ha se re na le kutlwelo bohloko ebile re leballane o tla kgona le o mosuna ka jeno mantsibuya o tla kgona le o mo meta ka jeno mantsi le hona jwale o tla mo meta o re mosadi aka a ko tshware molomo kuona a ko tshware molomo monandi wa ba matla ntate Motaung ke a leboa moruti a re fe modimo sebaka a itse mosebetsi amen and amen a ko betsa le Roma e sale o sentjena o re romo o re rama o re remi o re romo ho ko be monate ka tlung e be khotso fela tshebeletso ke ena